Heddi, ni'n mynd i wneud rhywbeth rwydd, cyflym, gyda botel o llaeth, gwelltyn, balwn, band elastig a sisiwn ar gyfer torri o gwmpas e. Yn syml, ni'n mynd i wneud cwch. Gewch chi lliwio fe mewn ffordd bynnag chi moyn. Mae gyda ni sharpies a geith y merched wneud beth bynnag nhw eisiau. Ie, fel hwnna. Beth yw hwnna? Balwn. Mae hwnna wedi cysylltu i'r gwelltyn. Ni wedi rhoi fe trwy'r cefn a mae'n creu cwch. Beth sydd eisiau ni wneud yw torri hanner y botl a jyst dros y top fan hyn o gwmpas. Yn y cefn, ni wedi marcio fe a dyna'r marc. Mae fe'n tua trwch pys bawd i fyny o'r gwylod. Mae fe ar y llinell canolog yn ble chi'n gallu gweld y plastig wedi cael ei moldio yn erbyn ei gilydd. A ni jyst yn rhoi marc bach. Hefyd, ni'n rhoi llinell rownd yr ochr, byddwn ni'n torri dros y top. Fi wedi rhoi mewn fan hyn, fe byddai'n fwy diogel i fi cael gwneud y twll fan'na. Mae eisiau chi gofyn i'r rieni chi i helpu chi i wneud hyn, os i chi'n dymuno defnyddio drill. Does dim rhaid i chi defnyddio drill, mae sisiwn yn iawn i wneud y twll, ond mae hwn yn rhoi gwell gorffeniad i chi cael rhoi gwelltyn trwyddo fe. Ni'n troi fe, fe bod hwnna i fyny fan hyn. Ni wedyn ni yn gosod y mewn yn fe a ni'n jyst yn gwasgu'r trigger a ddim yn gwasgu'n galed. Wedyn ni mae gyda chi y twll fyna. Nesaf, mae eisiau ni torri hwn trwyddo. Okay. Nawr, ni'n mynd i gosod y balwn ar y top. Na, mae'n bod y glaw. Na, mae'n oce. Ni'n iawn am nawr. Ni'n mynd i wedyn i roi'r band elastig. Ni'n rhoi fe trwy'r twll. Na, dim yn lwn. Na. Ni. Reit, gweithio fe trwyddo. Na ni, reit mewn. A barod? Oce, nawr mae gyda ti un. Mae gyda ti un. Chwethio fe lan. Chwethio fe lan, go on. Bron y bod. Daddy helpu. Daddy helpu, dyn yma. O, fi'n gwybod beth o hwnna. Ti'n rhoi yn y dŵr, wedyn mae balwn yn rhoi air mas, yn mynd speed botol, yma. Edrych! Edrych! Okay, mwy. I think my balloon's gonna pop now. Right, peace. Peace fyna. Peace, peace, peace. Peace bawd. Dyla fe fyna. Right, dyla fe fyna. Iawn? There's a big balloon. Iawn? Right, draw. I'r swimming pool. Draw y dŵr. Peace, go on, go on, go on. Dod i fer y dŵr. A Efa, barod. 3, 2, 1. Gad y fen. There's a back here. Right, Efa. Okay, barod. Let me cael ras. At y camera. 3, 2, 1. Okay. Hey! Efa, ti edrych! Look! Aml. Dwi'n gwneud hynna eto. Unwaith toren. 3, 2, 1, go! Let ti edrych! Let ti edrych! Okay, dod i fer y dŵr. Dod i fer y dŵr. Ti? Keep going! Carmen, come on, come on! Oh, wedi stopo. Ewa, fi wrth ymlaen hwn. 3, 2, 1, go! Wow, mine's a speedboat! Ie, hoffi fe? Funny? Ie? Bubbles yn dod mas o cefen, efe? Maen nhw'n mynd lan. A Mr Bubbles yw. So, cychod air. Nawr fi'n licio hwnna, mae lliwio yn neis fyna. So fi'n credu, pam amser dyn ni nawr, chi'n lliwio nhw gyd a cael un i ti yn iawn ffordd i ti moyn e, a hwnna wedi gorffen ffordd i ti moyn e gyda enw neu fflach lawr roch o'n nhw. Hwnna'n cool? O'n i ffili gorffen e, oherwydd os oedd y glaw yn dod sy'n draw fyna, mae fe'n really... Ie, mae glaw yn dod heddi, so ni'n gael yn brysio. Mae rhaid Right, ewn ni mewn, ewn ni lliwio nhw, a ewn ni cael, mae dyn nhw nawr, ni'n chi chwarae gyda nhw. Pryd mae'n cael... Okay. Hwyl! Joiwch, triwch e.